Hello guys, welcome back to my channel. Jotono so TR vlog haino hai. Hingke tabuk hingke chwng station thanglaigana. Baino nahalainani. Khwna bini wngko flight tongo do. 11:30. Hingke norok to saimanmano khwna simi hingke lama bondo khai rwchwngnai. Hingke bo tini advance chini oro phai tong phaisinai ta, hingke manwi pailaiya phu, mwkhwtwng rok tujak tei boni bag rok tongna hingke ba station jora phaina phaidi hingke ta thanglaisina. Chocolate bo chatijak do. Hingke guys, station o phai sokpaikha, train to sokpaiya do, yang gari rok gakhini passenger norok nasing lai twijak ta borok bo. Hingke final guys, train phai sokpaikha amo se call khaijakliya bo, ayang bokhorok digi da wngkha na yang tola digi da wngkha, nukmo nukliya do, haino se naima tongsio, laida thangno hinwi nai ta. Hingke guys, bono chwng naitongma naitongma ma se maliya, biyang jani wngkha sai se maliya. Hingke bo se chwngno nuhurwi ringhorwi hasio do, chwng bono lai se thangkha tei kisani bagwi. Hingke bag le duita simsa swk bai se pailaiya hinwi sao rw thokai. Hingke bono auto ako kasarwi nai auto driver no chini tongmani jaga rok phunugwi wngkha, phunukya mane khe sawi nai rohor rikha, hingke chwng khe boni ukluk ukluk bono hingke auto bai ri rohor ta. Hingke guys, bo nahadi tamswk jani hoku kosom kosom khe nang hoka ayang o mungsa swk khada khamkha si do iko nahadi. Pura swk khe hoku tulung tulung khe kosom khlainai wngkha ta iko nahadi. Sailap kwrwi kha mungsa swk rok nai khamkha na. Ale bwkha se tongmani jani lwk lwk wng tong sio kirimani da wngkha tamo wngkha. Hingke nahadi bai kabwi tongphaikha do nokni borok bai kok sawi nai. Wngkha khatangjago ta bo baire tongmani 2-3 bosor wngkha bwla hingke takno first phaio hingke teisa tabuk tini thana naio ta hingke bo ready akong paikha yang hingke. Wngkha overbook da khaimanno hinwi nai nailai tongmani. Bo ekdom tension o kwlaijak do, tini to wngkha ya diba, mane bondo ya diba, hingke bo gari da manno manya hinwi nai ta. Bo tension wngjak do, boni wngkha bag koi kg jani kano hinwi nai, mwkhwtwng rok miya horo pura ordek songwi chalaikha chwng. Bini bag 15 kg ni sai bisi twlang maya, hingke fine kg o 5 taka khe fine narwknai hinwi nai, hingke themroi nai ta. Yang khai gari nahar tongo iko. So guys, hingke chwng hingke bike ni ukuluk ukuluk do, bo hingke bwskang bwskang o bo kamani auto ba tamswk ba swk speed khe chalokha, tamswk ba speed khe chalokha. Sinjor twi chwng doi naisukha, tophano je nusu nuhuya bono aswk khe bo speed khe chalokha. Pura saichung sujmi bwla bai simi no ta auto o hingke iko bini auto chwng bini jor twi doi naisukha bono mane baksa baksa khe thanglainai hinwi nai ta, kintu bo hingke doman doman sailap kwrwi. Hingke iko airport o sokphaikha, tabuk bono last nairwkmung no hinwi kha ta, bo thanai kha hingke ba. Amo se bini auto se age sogwijak, khibida thana jani nasingwi tongya khele nurukliya. Ha? Non no kapna muchung tong to. Boyango ba. Yang ni temperature 10. Hwnkhe bai no tini no last nukruk sinai tei to bo bosor jani bo phaino. Hwnkhe aswk jora no tei to bisingo hapmaya. Hwnkhe yang boni checking wngwi tongo, tarpore hwnkhe bo bisingo habwi thangsinai. Bo bo kaham khe uphilwi se nailiya do. Kapna muchungjakmani da wngkha tamo wngkha, hwnkhe ang bo kaham khe aswk naimaliya kapna muchungmani.